Dear friends, orosam ungkha broken hearts rokni bagwi ang tini ani orosam highlights khlai ronai. Orosam ungkha broken heart rokni bagwi je borok khoroksano hamjagui propose khailaha swkang baire nugui ulo khe u je propose khainai bon kagui thangpilaha haike u kakjone khe bwkha sajagui phirok phaibidi hi homani khobar haita haifan reality life to kakla hamane kakla ang ani bwkha ole ang thangka mane thangka ang tei keno phirok phaibidi hompi je important roya no important roi tumala haide ingkhe nang kakjak tei phungnai boni bagui theifa tongkha bithirok pha chai tongkha kotor pha solai tongkha obo chayable nang si theipai nai ingkhe o tongrungna telka naisi enjoyment roi tongnai khini ni theiwi tumala ta theibai di baya rok sikla sikli rok omo lama hayasi haifano rosam ungkha ang formality haini kokthai swnawi marol ha phirok phaipi te diphuhi hani bagui rosam suya haifan rosagrang yok sade sajak bai sajak khe subscribe khlai di tei manai katal katal bokhai rok sekang hamjagoi safaioi angbo gosekha bwkhabai no sajagoi nang ano sekang hamjagoi safaioi uklog bwskana horiawi nakha goseboi Nini hamjak mawo ang lekana hai engkha Nini hamjak mawo ang lebo bahai engkha Nini hamjak mawo ang lekana hai engkha Nini kok thai sabai ang le boba hai engkha kawite dalaga orai daba omo haide nangno sungnai nangno kaknai gothang bwkha no mophonoi nini muchuk tui je foro phaiwi thangmanai Sekango nung tema ano nugui hamjagla Tabogle nung tema ano wan sogui kakla Yagrom smai tangui bahai sebai ui thangla Ani imang no nung bahai ereng senamla Pantui ranai bo watui enggai klai phi mahai phirogui phaidi deiwai sa ani langma wo nang ano sekang hamjagoi samahai deiwai sa phaiwi ano nang hamjak pisidi ang le no jo raro ui mang tongge are dalar si kakha mane kakha ang tei keno phirok phaidi saya this is life na baksa ne ron na phanang nai baksa nang e phang nai share khadi please